Саха сирэ Өлүөнэ өрүһү туоратар муоста тутуутун бырайыага сөргүтүллэр. Бу күннэргэ Росавтодор уонна Кытай Сина Гидро бөдөҥ госкорпорацията меморандум баттастылар. Санатан эттэххэ, Өлүөнэни туоратар муоста тутуутун бырайыага салҕанара эбэтэр тохтуура бу кэмҥэ диэри биллибэккэ турбута. Маҥнай тутуу үбүлээһин республикатааҕы бюджетыттан көрүллүөхтээҕэ, ол кэнниттэн государственнай сэргэ чааһынай партнерствоны кыттыһыннарыы бырайыга бигэргэммитэ. Билигин тутуу туһунан меморандум ыллылар, икки өрүт сөбүлэҥи Москва куоракка ахсынньы үһүс күнүгэр транспорт нэдиэлэтин иитинэн түһэристэ. Соглашение подписывается в присутствии главы Республики Саха, Якутия, Борисова Егора Афанасьевича. Ньурба улууһун биир уһук нэһилиэктэриттэн биирдэстэрэ Маалыкай нэһилиэк төһө да ыраах сыттар, сөпкө дьаһанан кыстыгар этэҥҥэ киирэн олоро салгыы биһиги биир идэлээхпит Роман Саввинов. Маалыкай нэһилиэгэр Кустук тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива тэриллэн үлэлээбитэ быданнаата. Кооператив бу сайыҥҥаттан үлэтин хаҥаттан хас эмэ сылы сыллаан быраҕыллан турбут хотону бэйэтин күүһүнэн сөргүтэн сүөһүлэрин онно көрөн олорор. Өрөмүөҥҥэ нэһилиэк дьаһалтата үп көрөн күн бүгүн үлэ тэтимнээхтик барар. Хотоҥҥо дуогабар быһыытынан кэтэх ыаллар итиэннэ Ыстапаан Баһылайба атынан сылгы собуотун сүөһүлэрэ тураллар. Отубун наһанаадылаах туох бу билиҥҥи бириэмэҕэ били кыаммат хотуммат дьоннорго уонна аҥардас ийэлэргэ били аҥардас дьоннорго били сүөһүлэрин ииттэллэрэ эбэһээт бу кыһалҕалаах кэмҥэ наада буолуоҕа диэммит бу сразу хотонунан туохтаатыбыт. Оннуттан аны хайын холобура бу бииргэ турбут сүөһүлэр түөрэ бары сайылыкка бииргэ таххыахтаахтар, онон били хайылыкка таххарга эмиэ чэпчэки буолуохтаах диэн онон суоттааммыт. Дигинэн хөпкө өрөмүөннэнэн хөптөөхтүк киирдибит. Ол мантыы сүөһү таҥалааһыҥҥа маалык кыратык эрийдэннибит. Оттон Мартын Федоров хайа ыал буолуоҕуттан сүөһүнү тутар. Номнуо сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Ол кэмнэр усталарыгар ыал аҕа баһылыга саах таһаарарга эрэйдэнэ сатаан баран, бу сайын бэйэтэ мындырдаан хотон туттубут. Хотонун кыстыкка бэлэмнээн сыбыы да сатаабат, аны туран сааҕын таһаарарыгар анал рельсэ устун сүүрэ сылдьар тэрил оҥостубут. Онон сынньалаҥа бэрт, абыранным диэн Мартын этэр. Каркааһын хаас Аҕалаабытын орто күһүннэртигэр туппуппут. Дьахаһыы буолан туттубут. Үс буолан күтүөт күтүөтүм байыым, уонна табаарым үлүсэ. Ол үс буолан туппуппут. Эрэйи көрөн таманна оҥоһуннум. Уонна телевизорга көрдүм. Оннук эмиэ анньа сылдьаллар. Үтүктэммин. Бу курдук Ньурба улууһун Маалыкай нэһилиэгин олохтоохторо сөрү-сөпкө дьаһанан кыстыктара этэҥҥэ баран иһэр. Бэйэлэрин хаһаайыстыбаларын сайыннарарга турунан туран үлэлииллэр. Роман Саввинов, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хорообут нэһилиэгэр 2014 сыллаахха 14 ыал чааһынай дьиэлэрин киин ититии ситимигэр холбуур үлэни ситиһиилээхтик ыытан 2015 сылга эбии 10 ыал ситимҥэ холбонно. Хорообут нэһилиэгэ гаас ситимэ тиийбэт сирэ. Олохтоох дьаһалта уонна депутаттар көҕүлээһиннэринэн киин ититиигэ холбооһун үлэтэ тиһиктээхтик 2014 сыллаахтан ыытылынна. Нэһилиэк бюджетыттан 2014 сыллаахха 700 метр уһуннаах теплотрасса магистралин матырыйаалыгар 905 тыһыынча, онтон 2015 сылга 530 метр уһуннаах теплотрассаҕа 651 тыһыынча үп көрүллэн, олохтоохтор теплотрасса тардыытыгар туох да кыһалҕаны көрсүбэтилэр. Ону тэҥэ социальнай көмүскэллээх буолуу управлениетын нөҥүө былырыын ититиигэ холбоммут ыал бары кэриэтэ субсидияҕа хапсан, тоҕуһуонну тыһыынча кинилэргэ саас төлөммүтэ. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Хорообуттааҕы учаастагын үлэһиттэрэ трасса тардыытын, сваркалааһын үлэлэрин кэмигэр уонна хаачыстыбалаахтык толордулар диэн 2014 сыллаахха ититиигэ холбоммут Татьяна Тролукова үөрэ кэпсиир. Холбуубут диэннэр кэлбиттэрэ, уонна сразу аҕыйах мүнүүтэнэн итии тиийэн кэлбитэ. Ону соһуйбуппут аҕай маннык түргэн буолара буолуо диэбэтэхпит. Былырыын буола улахан тымныыга икки батареяны арааран олорбуппут. Ити этэ. Быйыл буолаҕына эмиэ ити итийдэҕинэ араартаан кэһэбит. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Дьэрэҥэй уонна Чалгинская уулуссаларга салгыы ититиигэ холбонор дьиэлэргэ уулара ыытыллан, дьиэ иһэ быр-бааччы сылаас. Түөлбэҕэ ититии киириитэ дьон-сэргэ олохторун-дьаһахтарын салгыы тупсаралларыгар төрүөт буолар. Отопление кэлбитинэн эһиил Баҕар туох киллэрим благоустройство эбии туттаммын благоустройство киллэриэм били сылаас уулаах сылаас дьиэлээх буолан бараммын. Дьоҥҥо-сэргэҕэ туһуламмыт үлэ үтүө түбүктэрдээх буолан, Хорообут нэһилиэгэ сайдар кэскилэ кэҥиир. Екатерина Ефремова, Валерий Павлов, Саха телевидениета, Мэҥ Хаҥалас. Дьокуускайга элбэх квартиралаах мас олорор дьиэ ахсаана аҕыйаҕа суох. Маннык дьиэлэри бэрэбиэркэлиир анал рейдэ сыллата ыытыллар. Ааспыт күннэргэ буолбут рейдэҕэ биһиги корреспондеммыт эмиэ сырытта. Киэһэ түөрт чааһы ааһыыта баһаарынай сулууспа инспектордара полиция үлэһиттэрин кытта мас хаарбах туруктаах олорор дьиэлэри кэрийэн көрдүлэр. Квартиралар баһаартан, уоттан сэрэхтээх буолууларын бэрэбиэркэлээтилэр, олохтоохторго быраабыланы тутуһалларыгар сүбэ-ама биэрдилэр, өйдөтөр суруктары түҥэттилэр. Бу эһиэхэ памятка биэрэбит Если баһаар буоллаҕына түтүтүн эп эһи бу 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 нүөмэргэ эрийээриҥ һэп. Бирибиэркэ кэмигэр инспектордар дьиэлэр уопсай туруктара мөлтөҕүн ааһан баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылатыгар эппиэттээбэттэрин быһаардылар. Ол курдук, дьон подъездка туттубат малын-салын уурар түгэнэ элбэҕин бэлиэтээтилэр. Электронагревательнай приборунан туттар буоллахтарына, оччону обязательно ханна эрэ барар буоллахтарына арааран бырахтаахтар диэн хэрэтэбит. Бу манна, например, бу загромождение путей эвакуации диэн баар, например, бу ин раз мебель, дьаһактары, холодильниктары бытовой эргэ бытовой техниканы таһаараллар. Ону баһаалыста таһаарымаҥ диэн этээр гынабыт. Маннык дьиэлэргэ баһаар уот ситимэ эргэрититтэн тахсар түбэлтэтэ үгүс. Ону таһынан тымныы буолан дьон араас сылытар прибордары туһанар, ол эрээри дьон дьалаҕай сыһыана иэдээҥҥэ тиэрдиэн сөп. Онон тустаах салаа үлэһиттэрэ сэрэхтээх буоларга ыҥыраллар. Дьулустаан Егоров, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Өлүөнэ очуостара айылҕа паарката төрүттэммитэ 20 сыла. Паарка 1995 сыллаахха Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Николаев көҕүлээһининэн арыллыбыта. Өлүөнэ очуостара үбүлүөйдээх сылыгар анаан экологическай уонна айылҕа харыстабылыгар араас хайысхалаах тэрээһиннэр ыытыллыбыттара. Биллэрин курдук 2012 сыллаахха Өлүөнэ очуостара айылҕа пааркатын ЮНЕСКО аан дойдутааҕы нэһилиэстибэ испииһэгэр киллэрбитэ. Салгыы биһиги бу экологическай туризм өттүн сайыннарыахпытын баарабыт ордук эбии туох маршрут айаммыт, эбии базалары тутталаммыт, ордук туох внутренний туризм сайдыа диэммит иһин дьоннор кэлэн интэриэһиргээннэр, кэлэн көрөн истэннэр хайҕыахтара диэн саныыбын. Быйыл Саха көрдөрөр национальнай компания телевидениетыгар очерк жанрдаах айылгы диэн саҥа бырайыак олоххо киирдэ. Сарсын бырайыак маннайгы бииритэ сүрэхтэнэр. Бастакы геройунан саха саарына мелодист Аркадий Алексеев буолуоҕа. Очерк жанра телевидениеҕа билигин дэлэйдик көстүбэт. Чаҕылхай дьон олоҕун туһунан биэриилэр булгуччу баар буолуохтаахтар. Онон көрөөччү бу биэриини биһирээн сөбүлүөҕэ диэн эрэл баар. Айылгы биэрии режиссера Степан Парников, кэлэр биэриилэр Ефим Степанов, ону тэҥэ Шишигиннар удьуордарын туһунан сиһилии сэһэргээһиҥҥэ ананыахтара. Маҥнайгы биэриибит геройа буолара тута биллибитэ. Ол кандидат Аркадий Михайлович Алексеев. Кини биллэн турар сүрдээх улахан киһи. Ол гынан баран холор бу архивы хаһыспытыгар кини туһунан материал наһаа элбэх буолбатах эбит. Биири аатын биллэн турар наһаа өр сыымайдаабыппыт. Элбэх толкуй буолбута, өр толкуйдаабыппыт. Онтон түмүгэр айылгы диэн киһи айылгыта буоллаҕа бу жанрга бассар саха телевидениетын көрөөччүлэрэ бу субуота ахсын сарсыарда 11 аҥаартан айылгы диэн биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Республика олоҥхоҕо аналлаах декада салҕанар. Бүгүн Арчы дьиэтигэр олоҥхо уонна олоҥхоһуттар үгэһи тутан хаалыы проблемалар уонна билиҥҥи кэми кытта алтыһыннарыы диэн республикатааҕы форум ыытылынна. Салгыы Екатерина Амосова. Улуу олоҥхоҕо аналлаах форум иккис төгүлүн түһүлгэлээн ыытыллан, кэпсэтии киэҥ хабааннаах буолла. Бастатан туран, аныгы кэмҥэ олоҥхоһут диэн кими ааттыыбыт уонна кинилэр толорбуттарын эпическэй айымньынан ылынарбыт сөптөөх дуо диэн ыйытыыга тохтоотулар. Учуонайдар этэллэринэн, урукку истибиттэрин, билбиттэрин сүһэн ылар уус тыллаах дьону олоҥхону толорооччулар дэнэр. Ону тэҥэ уус-уран айымньыны айааччылар бааллар. Бу олоҥхону айааччылар айымньыларын бүгүн мин тус бэйэм холобура дьиҥнээх олоҥхо диэн ааттаабаппын. Биһиэхэ бүгүн жанр быһыытынан наивный эпос баар буолан эрэр диэн бу урукку эпоска, урукку төрүт олоҥхобутугар таһымынан тиийбэт. Салгыы форумҥа бэлиэтээбиттэринэн олоҥхо матыыптарыгар олоҕурбут айымньыларга уус-уран дьүһүйүү, ойуулаан дьүһүннээн хоһуйуу кэрэтик иһиллэр. Итирээри тыл-өс аныы кэм сабыдыалыгар баһыйтарар. Ону көннөрөргө архыыптарга харалла сытар устуулары сөргүтүү, тарҕатыы суолталаах. Ол суруйуулар Москва архыыптарыгар, Санкт-Петербург архыыбыгар, Гарварга, аан дойдуга барытыгар уурулла сыталлара элбэх. Олору мунньан биһиги былыргы олоҥхоһуттарбыт илэ толорууларын, куоластарын дьоммутугар тиэрдиэхпитин наада. Олоҥхо эйгэтин үөскэтиигэ ааспыт уон сылга үгүс үлэ барда диэн Юрий Борисов этэр. Ону сэргэ олоҥхону истээччилэри саастарынан аттарар ордугун ыйар. Оҕолор ылыналарыгар оҕо толоруута ордук тиийимтиэ. Онтон ыччакка былаана ыччат толоруута. Онтон улахан дьоннорго холобура улахан киһи толоруута. Онтон холобура кырдьаҕас оҕонньор олоҥхолордоҕуна оҕолор ону тылын-өһүн өйдөөбөттөр. Ол иһин били ылына охторун хөп курдук аралдьыйан хаалаллар. Аны аан дойду таһымыгар таҕыстахха, олоҥхо билигин хас да омук тылыгар тылбаастанна. Бу балай эмэ ситиһии. Инникитин өссө олоҥхо туһунан атын да суруйуулар тахсыахтара. Робин Харрис 2016 сылга английскай тылынан олоҥхо туһунан кинигэм тахсыаҕа диэн форумҥа иһитиннэрдэ. Может, от вашего опыта в Республике Саха могли бы узнавать, как возродить и другие традиции, которые сейчас уходят? Бүгүҥҥү түһүлгэҕэ этиллибит санаа түмүллэн бишээкэ тахсыаҕа. Онтон үһүс республикатааҕы форум учуонай-фольклорист, профессор Василий Илларионов үбүлүөйдээх күнүгэр ананыаҕа. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сахалартан бастакы олимпийскай чемпион Роман Дмитриев аатын сүгэр Олимпийскай эрэл училищета тэриллибитэ 25 сылын бэлиэтиир. Бу кэм тухары үөрэх кыһата алта үтүөлээх маастары, 24 норуоттай кардыларын А кылаастаах уонна сүүстэн тахса спорт маастардарын иитэн таһаарда. Бүгүн училищеҕа араас кэмҥэ үлэлии сылдьыбыт салайааччылар, выпускниктар үөрүүлээх түгэни бэлиэтээтилэр сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Училище олимпийскай хамсааһыны олоххо киллэриинэн спортсменнары үрдүк ситиһиигэ иитэр соруктаах буолан быйылгаттан эбии түөрт саҥа көрүҥү киллэрэн биэрдэ. Тяжелая атлетика, Нерюнгритааҕы филиал курдук буолатаххар, греко-римскай тустуу, женскай бокса уонна женскай тустуу холоройдубут. Онотон уже бу греко-римскайга бу аҕыйах хонуктааҕыта первенство России бараннар биир боруонса медали ылбыттара. Уже кыра көрдүүлэр уже таххан эрэллэр. Тренердэр ортолоругар доруобай конкуренция баар буолан хас биирдии бэйэлэрэ результат иһин кыһаллаллар. Улуус тренерэ үчүгэй көрдөрүүлээх оҕотун биэриэн баҕарбата биллэр суол. Онон дуогабар быһыытынан үлэлииллэр. Училищеҕа кэлбит иитиллээччи ситиһиитигэр бастакы тренерэ хайаан да ыйыллар. Холобур, Мэҥэ Хаҥаластан Яков Филиппов тустууга дьарыктыыр уолаттарын илдьэ училищеҕа көһөн киирдэ. Олор истэригэр кадеттарга аан дойду кыайыылааҕа Алексей Копылов баар. Это условия үчүгэй, үөрэнэргэ, дьарыктанарга. Онно барыта иһирдьэ турар. Үөрэх, үөрэх үчүгэй. Бастакы курска үөрэнэ сылдьабын. База девятого класса. Бу күҥҥэ училищеҕа республика араас муннуктарыттан 105 оҕо 14 олимпийскай көрүҥҥэ дьарыктанар. Күҥҥэ үстэ аһаталлар, иккилиитэ дьарык ыытыллар, уопсай дьиэнэн хааччыллаллар. Икки сылтан бэттэх материальнай-техническэй базалара кэҥээн, сайдарга дьарыктанарга эбии условия олохтонно. Училище истиэнэтиттэн бу кэмнэр тухары үгүс үрдүк кылаастаах спортсменнар иитиллэн таҕыстылар. Идеальное условие уонна именно училище үөрэммит буоламмын инник улахан результаттары испитим бэйэм спортсмен. Дьахталлар онно греко-римнээҕи тустуулара киирэн училище территориятыгар өссө биир тустуу саалатын, маны сэргэ буулдьанан ытыыга лукодрому олоххо киллэрэр баҕалаахтар. Бүгүн үбүлүөйдээх бырааһынньыкка училище араас кэмнээҕи салайааччылара, выпускниктара кэллилэр, наҕараадалары туттардылар, маны сэргэ үөрэх кыһата 25 сыллаах баай спортивнай историятын кэпсиир саҥа кинигэ сүрэхтэннэ. Нюргана Егорова, Гаврил Дьячков, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.